Etu sal February moina te police pra thura 23 metric tons areca nuts opor te NBCC pra assault kalatkar laga naam toh janai dishe Friday te ekta press release te. Smuggled consignment laga naam piche te Nagaland State Cooperative Marketing and Consumer Federation Limited laga chairman aro National BJP Vice President Dr. M Chuba Ao laga hat ase kuishe. NSCM and CF Limited laga chairman nishina tai official writing pad te Chuba pra kara hukum di kena thakishe. Delhi pra Dimapur tak ania saman laga verification aro checking nakuribole rasta te. Order te tai pra janaishe jodi etu hukum mana nai kuishe koile 6 moina jail saza te katibole nohoile bi 10 lakh fine dirabole. NBCC kuishe etu eki chiti laga copy toh Ministry of Railways and General Manager North East Railways Maligaon Guwahati te bi dishe. NBCC pra etu karne hudi ase ki laga authority nohoile takat thaki kena Chuba pra enika order issue kurishe. GST invoice te likhi kena thakishe areca nuts toh local product ase aro Delhi te lui jai ase. NBCC pra sorkar ke etu case te chup thaka janai kena koishe jodi kalatkar toh congressman ekta thakishe koile etia toh ED nohoile bi CBI pra janch chai thakibole ase. Dr. M Chuba Ao pra orders issue kura toh tai laga capacity hisab te power abuse kura ase aro position misuse kura laga ase Nagaland sorkar laga naam te. NBCC pra aro janaishe tai pra power aro position misuse kura toh police custody te sabut ase aro Dr. M Chuba Ao ke janaishe niyom olop hoile bi thakishe koile nijor pra resign kuri lobole. NBCC staff pra janai kena koishe Nagaland janta khan sob toh smugglers nohoi aro janta khan laga image bi nohoile naam bi badnam kuribole nakuribole aro bachai kena rakhibole. Sorkar pra Dr. M Chuba Ao ke NSCM aro CF Limited chairman pra hatai dibole mangishe aro tai laga misconduct opor te police ke narukhi kena case age loi jabole janaishe. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.